Үтүө күнүнэн күндү Ньурба куоратын олохтоохторо, ытык-мааны ыалдьыттара! Саха комсомолун 100 сылыгар аналлаах «Комсомол мин олохпор» биэриибитин саҕалыыбыт. Үтүө күнүнэн Наталья Ксенофонтовна! Быйыл комсомол хас сааһын туоларый? Быйыл комсомол Саха сирин комсомола 100 сааһын туолбута. Ыбысылкыыс диэн хайдах уһуннук этиллэрий? Ыччат бүтүн Союзтааҕы Ленинскэй коммунистическай союһа. Бүтүн Союзтааҕы эдэр ыччат союһа. Ыччат Бүтүн Союзтааҕы Ленинскэй коммунистическай союһа. Ыччат бүтүн Союзтааҕы Ленинскэй комсомола диэн. Всесоюзный. Всесоюзный был Ленинский. Ленинский коммунистический, коммунистический союз молодежи. молодежи. Эн оҕо буолаҥҥын билбэт Ыччат Бүтүн Союзтааҕы Ленинскэй коммунистическай союһа. Ыччат Бүтүн Союзтааҕы коммунистическай союһун Ыччат Бүтүн Союзтаах Бүтүн Союзтааҕы Ленинскэй коммунистическай союһа. Былыкысыым диэн Ыччат Бүтүн Союзтааҕы Ленинскэй коммунистическай союһа. Ыччат Бүтүн Союзтааҕы Ленинскэй коммунистическай союһа. Алта орденнаах Всесоюзный Ленинский коммунистический союз молодежи диэн буоллаҕа. Ыччат Бүтүн Союзтааҕы Ленинскэй коммунистическай союһа. Комсомол ГН хайдах киирбиккини умнуллубат түгэн. Комсомолга умнуллубат түгэн диэтэххэ, кэпсээтэххэ, сэттис кылааска үөрэнэ сылдьаммын 14-пүн туолаат, комсомолга киирэ сатаабытым. Ону ол хаҕына отрядной вожатый буолар этим. Ол иһин баланы ол Смертина Константиновна үлэлиэ уһуа диэбитэ буолла, инньэ гынан билбэккин, устаабы билбэккин диэн ылбатаҕа. Э, уһу устаабы билбэккин диэбэтэҕэ, 14-тээхтэртэн буолбакка 15 саастартан ылаллар диэн. Энньэ диэн ылбатаҕа, онтон былаана ахсыс кылааска кэлээппин кытта комсомол күнүгэр уже комсомолга киирбитим, комсомолга буолбутум. Кимнээх онно үлэлииллэр этэ секретарына? Эн киирэргэ? Мин киирэрбэр буолана Данилов Иннокентий Федорович секретарь этэ. Өттө тоҕус сылга армияҕа ыҥырыллыбын. Сэбиэскэй армия кэккэтигэр. Онно сылдьан 79 сыллаахха бу бүтүн Союзтааҕы эдэр ыччат ойуугар чилиэнинэн киирбитим. Онон икки сыл улууспалаабытым. Комсомолга киирэ дьэ ол түгэххэ наһаа ыарахан этэ. Устаабы үөрэтэр этэбит, үрдээх элбэх экзамены бэлэмнэнэн туран, тиритэн-хорутан туран комсомолга киирээччибит. Уоннаттан ол комсомол сылларыгар биһиги наһааттан пионер да сылларыгар комсомол октябренок барытын астахпыт дии. Онно дьэ наһаа активнайдык отто туохха барда кытта сатааччыбыт. Уонна баллаана ол мээнэ дьон били бэрэдэгин кэстэхтэнэ пионериттан тахха халаччылар уһулан кээһэччилэр. Вот оттон ол комсомолга дьэн би оскуоланы бүтэрэрбитигэр комсомольска путевканан тыаларга бараммыт ферма үлэлээбиппит. Мархаһап куһуга. Аны ынаҕыабыппыт, бараска көрбүппүт. Онтон үөрэнэ барбыппыт. Онон оҕо ааспыт үчүгэйдик саныыбыт. Толаана үрдээх үчүгэй тэрээһин комсомол диэн баар этэ. Пионер кэнниттэн разве комсомол буолуллар буолар этэ. Онтон биһиги үчүгэйдик өйдүүбүт уонна комсомолга киирэр битиэр үрдээҕин этэргэ дылы туох эрэ үрдэлгэ таххыбыт курдук саныыр этибит. Олохпут биир кэрдиис кэмэ курдук. Онон мин ахсыс кылааска сылдьан комсомолга киирбиппин өйдүүбүн. Хайдах этэй? Бэлэмнэнии бөҕө комсомолга киирэргэ үөрэтии. Оттон пионерга киирэрбин олох чуолкайдык өйдүүбүн. Ол бу тугу эҥин пионер туох буолуохтааҕын билэр этибит, комсомолга киирэрбит эмиэ комсомол киһи хайдах буолуохтааҕа эмиэ. Комсомольскай билиэт туттараллар этэ. Хин бир оройуон киинигэр манна Ньурбааллах эти. Ньурбаҕа киирэн оттуолаана райком секретарынан ким этэ? Чэрбэх баай Ньурба бастыҥ ыччаттара райком үлэлииллэр этэ. Ольга Федорова, Наталья Петрова, Станислав Иванов. Ону дьоҥҥо китик пример буолар дьон этэ, туох да үрдээх чаҕылхайдара, активнайдара, кинилэр үрдээҕин тэрийэр буолар этилэр. Ону чэ бу чуолкай күнүн өйдөөбөппүн гынан баран, райкомҥа долгутуулаах түгэннэр буолбуттара. Билбэппин гынан баран мин кырыдахпын это истэр этим. Комсомол диэн уонна ити осы пионердар, октябрёна ким буолалларын маннык сүһүөҕүнэн арааран улаатан иһэллэрин. Онон наһаа өйдүүбүн били оҕолор кыһыл хаалтыстаах, бу манан үчүгэй баайы Ленин мэтириэттээх значоктаах илини илинэллэр олох харахпар баар үтүктэнэ-үтүктэнэ хасыар даайы били туохтарын фартуктарыгар иилинэн бараннар үчүгэй баай маннык единый таҥастаах үтү бары фартук ол оннук иилинэллэр наһаа өйдүүбүн итини саакка өйдөммүн бэйэм даҕаны эмиэ улааттахпына инник мин эмиэ пионер буолуом диэн саныыр Ити аҕыс сыллардааҕы комсомоллор буоллахпыт дии. Так оттон урукку кэмҥэ биир саҕана тохсус класска киирэр этибит. Ол 1986 сыл буолар. Алтынньы ый 29 күнүн чугаһыгар уонна комсомол төрөөбүт күнүн иннинэ комсомолга киирэллэр этэ түүппүнэн. Онтон улахан система буоллаҕа дии. Онор райкомолга иннинэ экзамен туттарар этибит, вопростарга эппиэттиир этибит. Ол вопростарга эппиэттээн баран чахчытын бары вопростарга эппиэттээтэххинэ чахчы достойнай буоллаххына туох комсомолга киирэҕин. Онтон эрдэ вопростар биэрбиттэрин өйдүүбүн. Уонна ол вопростарга биһиги комсомолга киирэр баҕа улахан дьиэлэрби үөрэттибит отон нучара таха зубрежкалыгар Олхана вопроска туох дин киирбит өйдүүбүт туох биһиги үөһээ бүлүүгэ киирдэҕим дии ону үөрэнэһиччэ онно үөһээ бүлүү төһө сопхуостааҕый уонна сопхуос председателлэрэ диэн вопрос баар этэ уонна райком райкомол секретарьтара бастакы секретарьтан хаҕалаан бастакы секундер секретариттан бастакы секретарьыгар уонна райком секретарьдарын ыйыппыттара өйдүүбүн вопрос үрдээх алыс эппиэтинэстээх ол иһин биирдилээн ыҥырбыттара райкомолга ыҥырбыттарыгар кылааспытынан барбыппыт онтон күннэтэ араарбыттара буолан Оны дьэ долгуй-долгуй киирэммит вопроска эппиэттээбиппит. Онтон мин билэр вопростарым кэлэн баран эппиэттээбитим. Онон комсомолга киирэр чиэскэ тиксибиппит. Онтон пионербыт пионерскай хаалыспыт устубуппут. Онтон чапаатык үөрүүлээх быһыыга-майгыга значок кэтэрдиллибит значок кэтэрдибиттэрэ. Наһаа үөрбүппүн өйдүүбүн уонна туох взнос төлүүр этибит комсомольскай билиэт биэрбиттэрэ. Ыйын аайы икки копейка, онтон үлэ буоларбытынан төрөппүттэр төбүттэн көрдөөн ыйын аайыттан төлүүр этибит. Конечно, олох биир оҕо сааспыт үүнэр эрэр кэммитигэр биир улахан эппиэтинэстээх туох этэ. Чаппандаҕа үөрэнэ сылдьан Хас сыллааххаммыт хаас апрелига баччаҕа киирбиппит. Ахсыска үөрэнэһиччин. Хас. Ону балана туох вопрос иҥин ыйытахтара аҕайдыбат да. Туон үс, туон түөрт. Ыйытан ото устаап туһунан. Устаап туһунан, комсомол устаап. Биһиги ахсыс кылааска үөрэнэ сырыттахпытына комсомолга ылбыттара саас этэ. Смертина Константиновна онно биһигини дьэ бэлэмнээбитэ комсомолга киирэргэ. Онтон бастаан оскуола туоҕа дииллэри ячейкатын иннигэр онно боппуруостарга эппиэттээбиппит. Онтон райком комсомола диэн баар этэ. Били музей буолан турбута. Ол дьиэҕэ онно киирэммит Это билигин өйдүүрбүнэн Иннокентьев диэн комсомол секретарэ. Ол кини биһигини комсомолга ылбыта. Мин 1977 сыллаахха маннааҕы Маардааҕы спутуга үөннэ сылдьан туохха комсомолга киирбитим. Үчүгэй үөрэҕим иһин бүтүн Союзтааҕы Москва Москваҕа баран Кремльгэ баран хаартыскаҕа түһэр чиэскэ тиксибитим. Ол мин хаамай эдэр сылдьан умнуллубат биир үтүө кэмнэрбинэн ааҕынабын. 12 сыллаахха эбит эмиэ били хаас хаас этэ дьиитимде курдук иттен ол хаҕаны бу курдук ырыыһуох буолла дибат хадары гынан хаас киирбиппит онно кэлэн баран били кычыбай кинискэлээх этибитти кыһыл онон нөйрүү сүөрэтэр этибитти Эх, онно били туох били комсомол хаһан ханна хайдах үөскээбитэй, ханнык наҕараадалардаах этэй диэн уонна били терминнэрин игэригин диэн бэйэтэ учуба киниискэ баата ону били үөрэтэр этибит, ону дэлби үөрэтэн баран киирбиппит да бастаан оскуолаҕа эмиэ туохтаабыттар быһыылаах бу диэн өйдөөтөххө били бэлэмнэнии курдук ыйыппыттара гыммыттара онтон класспыт бэйэбит аҕыйах этибит чуон ол бары киирэммит манна уочараттаан тураммыт бу Ньурба билиҥҥитэ билигин көтүллэн туран хаалбыт кэлин музей буола турбут дьиэҕэ туохтаабыппыт туттарбыппыт оттон хамыһыйаҕа бу кимнээх бааллар диэн бу диэн этэр кыаҕым суох тоҕо диэтэххэ иһин биир били оҕолор буоламмыт тыаһыттан киирбит кииһиккэ кэлэн билбэт дьонно иннилэригэр туран итини маны кыайан көрбөккүн да буоллаатыбат да ол да буоллар били кэлин туохпун көрөөччүбүн били кинискэбин илии баттааһынын били Егор Егорович Кардашевскай илии баттаабыт Ол иһин кинилэргэ туттарбыппыт диэн саныыбын. Күндэ оскуола төрүүрүн аһартахпына 1999 сыллаахха комсомолга киирбитим. Оттон эмиэ долгуйбан долгуйан устаап үөрэтэн, бэлэмнэнэн Туманна диэн эттэххэ, Күндэ оскуолатын первичной комсомольской организациятын секретаребин, уплачено ВЛКСМ диэн бэчээтим Баҕайахалаатылы баар этэ, билигин да баара буолуо. Били хаччыны хомуйа взнос төлөөччүбүт хомсомуоллар. Тон 92 сыллаахха хомсомуолбут туох буоллаҕа дьэ. Мин 1961 сыллаахха 14 сааспын туолаат, бу комсомол кэккэтигэр Киирбит үөрүүлээх күммүн муус устар 22 күнэ биһиги улуу сирдьиппит Владимир Ильич Ленин төрөөбүт күнүгэр комсомол кыһыл билиэтин туппут олохпор саамай үөрүүлээх күммүнэн ааҕабын. Онтон дьэ комсомол эн олоххор сабыдыала. Тото комсомол комсомол буоламмын пионер баһатыйан үлэлии киирбитим. Комсомол путевкатынан. Инньэ гынаммын бу төрөөбүт оскуолабар уонтан тахса сыл пионер баһатыйанан үлэлээбитим. Онтон комсомол миэхэ хаама улахан туох буолла дии. Киэн туттарым. Араас субботунньуктар буолааччылар. Ол субботунньуктарга бастакы уочарат комсомолецтар барабыт. Ханнык үлэ буоллун, туох буоллун, барыта комсомолецтар инники күөҥҥэ сылдьааччыбыт. Атын мин пионер баһатай дьаммын комсомольская секретарь оркому комсомол кэмнэригэр Николай Иванович Семенов, Иннокентий Федорович Данилов, Валерий Романович Васильев, Марта Романовна Гоголева халалтарыларынан үлэлээбитим. Ону Марта Романовнаны наһаа саныыбын. Тоҕо диэтэххинэ үлэлиибин үлэлиибин уонна иһин бин мөҕүллэбин. Ону биирдэ эттим мин отуннаар үлэлиибин үлэлиибин тоҕо мөҕүллэбин ити. Ону буонна кини эттэ үлэлиир киһи итэҕэһэ көстөр. Онон мөҕүллэҕин. Үлэлээбэт киһи итэҕэһэ көстүбэт. Ону туох диэн мөҕүөххүнүй диэн этэн эппиэттээн турар. Инньэ гынан мин дьэ уоскуйбутум. Ол аата мөҕүллэр эбиппин, ол аата мин үчүгэйдик үлэлиир эбиппин диэн. Ол оннук өйдөбүл хаалан хаалбыта. Онтукаан үйэһээс тухары билигин илдьэ сылдьабыт. Уонна комсомол эйиэхэ тугу үөрэппитэй диэн холобура хайдах буоларга? Комсомол миэхэ үөрэппитэ именно эппиэтинэстээх буоларга уонна эппит тылгын булгуччу толорорго обязательно. Эн эттиҥ, ол аата обязательно толоруохтааххын. Ол кэлэтин кыаммат буолаххына аккаастыаххын сөп, оччоҕо простительно буолар. Оттон этэн бараҥҥын онтуккун толорботоххо это уже непростительно, хомсомол булбатаххын диэн. Онон эппит тылгын булгуччу толоруохтааххын диэн. Анаабыт анааҕын толоруохтааххын диэн. Комсомол оннукка ииппитэ миигин. Ол аана комсомол дьоно хаамай инники эрээккэ айдьар бу партия кэнниттэн турар эрээккэ турар эдэр ыччат ойуоһа онно бу былыргы биһиэхэ көлүөнэ бииргэ түмсэн үлэлиир ойуоһа буоллаҕа. Инньэ бу эдэр ыччат инники үлэҕэ, сынньалаҥҥа барытыгар ыҥырар ойуус этэ. Онтон дьэ Акана ыччата хайда үлэлиир этэй? Комсомол. Акана, Акана то былыр-былыргыттан оттон бэйэтэ эмиэ кыратыра иисиэла инньэ бу түмсүүлээх эпилиэннааны түмсүүтүн бүтэрбэт. Ол курдук бэйэ көлүөнэ отон ол аана бииргэ үлэлиир этибит. Обуонньук да буоллун, туох бэриллибит үлэлэргэ барытыгар ото үксэ тыа тыа ыччата сүөһүгэ үлэлиир этэ ол аана эбэһээтиннэ икки ыһыл эбэһээнэ производственнай туохпут чокка тутан ото икки ыһыл холкуоска үлэлээн баран үөрэнэ үрдүк орто үөрэххэ дальше үлэлии барар этэ. Онтон бу баланы биһиэхэ ото туохтан оннук өһөлөөннөһүү иһин диэн уох эттилэр даҕаны бөрүөт диэн буолар. Үлэ. Үлэҕэ даҕаны, ынньалаҥҥа даҕаны барыта бииргэ сылдьар. Ол курдук этэ онтон бэйэбит олохпор дьаһаппар ото это туохха элбэх үөрэппитэ. Комсомол диэн отон инники эрээккэ турбут биһиги бастакы организациябыт холобура үлэҕэ да хамнаска да буоллун барытыгар орто инники сылдьарга үөрэттэҕэ. Комсомолга секретарь ким этэ эйиэхэ? Комсомол секретарынан отон кимнээх Өр кэмҥэ ким үлэлээбитэ этэ? Кимнээх отон Торҕап ким Николай Николаевич үлэлээбитэ, бэйэм үлэлээбитим, икки сыл секретардаабытым. Мин кэнниттэн Николай Николаевич үлэлээбитэ. Туорахап, ол иннигэр Федоров Николай Николаевич. Так, итилэр уонна ким Иванова Агафья Семеновна иһиллэр үлэлээбиттэрэ. Так итинник. Уонна уосайынан туох комсомол чилиэннэрэ диэн бааллар этэ, элбэхпит этэ. Уонна ол таһынан буолан хамыыһыйалар диэн комсомол хамыыһыйалардаах буолааччы. Ол курдук ревизионнай хамыыһыйалар диэн туох спорт хамыыһыйата диэн оннук тустугунан туохтарга арахсан үлэлииллэр этэ. Итинник ото инньээн иһин биир туспа тэрилтэ курдук үлэлээбиттэр. Ити курдук. Онон эн комсомолгун төһө бэккэхтэҕиний билигин дьэ? Ото бу эдэр Уонна билиҥҥи ыччаты кытта маны тэҥнээн көрөрө бэйэҥ ыччат эрдэҕинээҕигин? Так, это де тен Урукку комсомолга иһиплиҥҥи тэҥнээтэххэ диэтэххэ, тэһин биир туохха аны уратыта суохтар. Туохха иплиҥҥи оҕон үлэлэ туох диэний? Ото били урут биһиги аана иннибит өттүбүтүгэр ыйдаҥардар ол бу идеология диэн бар буоллаҕа. Анны гынан били ол онно барааһын диэн олоро бу бу хомуньууму тутуохтаахпыт этэ диэн уонна былыр ото биһиэхэ ото лозуннар элбэхтэр этэ. Лозуннары элбэхтик туттар этилэр. Ото бэйэбит да туттар этибит ону онно халайтарар этибит. Онто билиҥҥи эдэр ыччакка урукку эдэр ыччаты тэҥнээтэххэ биир олоҕун киирэр. Ото билиҥҥи да оҕо эргэ эдэр ыччатын биир үлэлиир бу. Өссө билиҥҥи эдэр ыччаты көрдөххө культуралара туохтара өссө сайдыбыт. Инники көлүөнэ өссө даҕаны үлэлиэх өптөөх курдук саныыбын. Тоҕо диэтэххэ билигин эдэр ыччаты көрдүн даҕаны ото. Туохха барыта үлэҕэ, инники эрээккэ бараатыырын өтө көрө билэ сылдьабыт. Холобура өттүгэр ондоххо билиэдэр ыччатын үлэлии хамсыы сатыыр. Мин тус олохпор комсомол элбэх буоллари. Киһи буолан чочуллан таххарбар. Уонна табы идэни ылан олоххо миэстэбин буларбар. Бартыгар туһалата. Диһан үбүн Биһиги онтон ол комсомол бириэмэтэ оскуолаҕа үөрэнэ сылдьан туру-туругар бары техникаҕа сыстыбыппыт кыргыттар. Николаев Николай Николаевич биһини барыбытын үөрэппитэ. Наһаа элбэх кыргыттары олох техниканы трактордар араас ити тракторы колесный трактор диэн бартын ыытар этибит. Ол хайын буоллаҕына күрэхтэһии буолбута. Первый республиканский республиканское соревнование юных пахарей диэн бу биһиэхэ Ньурбаҕа. Ону уолаттарга Василия Валера бастаабыта, кыргыттарга мин бастаабытым, улахан дьон барта Ньурбалар бастаабыппыт. Ол иһин баланы дьэ биһи Ньурбаҕа буолла, бары бастаан хааллыбыт, онон үөрэххин будущем бу техническэй өттүгэр барбат буоллаххына миэстээн биэрэҕин дуо диэн ити атын улуус кыыһыгар бэрдэрбиттэрэ. Ээ ону ыллын диэбит. Вот онно наһаа үчүгэйдик күрэхтэспиппит, сир хоруттарбыппыт. Атын улуустар буолана туохтаах инструктордаан этилэр. Ото биһи Ньурбачааҥҥа аҕыс гаалаах ири хоруттарбыппыт, онон биһи булукпутун иһин бары бэйэбит регулировкалыыр этибит. Онон наһаа чэпчэкитик холкубаатык бары кыайбыппыт. Ол хакка оҕолор кыргыттар техниканы олох баһылаабыппыт. Хайын манна складка, раскупорка үлэлиһдьэн массыына ыытарга үөрэммитим. Онтум студент иһирдэхпинэ наһаа көмөлөспүтэ. Практика онно комбайнҥа игин хидьибитим. Уонна тракторынан бэйэбит буоллаҕына от кээспиппит игин. Ону биригэдьиирбит илиинэн үлэлээтибит диэн хамнаһын ахсыбыта. Онон техника аһыстыбытым онно наһаа көмөлөспүтэ. Оттон любой техника олорон ыытыахпын сөп. Онон чэ биһи бары интернеттэр диэн баар буолааччылар, кыаматтарга наһаа көмөлөһөр этилэр, араас субботниктарга сылдьааччыбыт. Бары оттон наһаа үчүгэй бириэмэ этэ диэхпин баарабын. Уонна ол бары ол эбэһээт школа туох диэн диэ Производство вуз. Производство вуз диэн этэ. Ол иһин дьэ бары мин тыл көтөхпүтүм таххан үлэлиэххэйин диэн. Инньэ гынан ол фермаҕа үлэлээбиппит. Ханна? Мархаҕа. Ынах көрбүппүт, бараскы көрбүппүт. Онтон дьэ оннук үлэлээн баран Көһөр хас сыл үлэлээтибит? Оте икки сыл үлэлээбиттэрэ, оҕолор мин бала балтараа эрэ сыл үлэлээбиттэр. Үөдьибитим мен ол иһин устунан ол үөрэххэ барбытым. Ата кыргыттар онно оҕолор икки сыл үчүгэй баатык үлэлээн онтон эдэр хаспыт онно үчүгэй баатык ааспыта диэххэ. Оту кэмнээҕи ыччат буоларын быһыытынан бу комсомол идеяларыгар, романтическай идеяларга куруук общество туһугар олорууга, дойдуга туһалаах буолууга биһигини угуйаллар этэ. Ол иһэринэн оттон биһи эмиэ бу социализмы тутуохпут, дойдубут туһугар үлэлиэхпит, дьоҥҥо куруук туһалаах буолуохха, дойдубутун айыннарыахха диэн өйдөөх-санаалаах ыччаттар бу комсомолтан таххаллар этэ. Оннуттан оскуолаҕа эмиэ үрдээх элбэх субботниктар буолалларын өйдүүбүн, хотоҥҥо тиийэн дояркалары холбуйталыыр этибит. Аны дальше үрдүк үөрэххэ киирэн өссө үрдээх активнай олоххо төбөбүт оройунан түспүппүт. Онтон мин олохпор бу комсомол этэргэ дылы туох да куһаҕаны оҥорбокко барыта үчүгэйгэ кэрэҕэ тардар этэргэ дылы кэрэҕэ тардар улуус курдук диэххэ дуу үрдэлгэ таххаһытыыр этибит. Онтон билигин да маннык тэрээһиннэр ыччакка хойуу суох олох куһаҕан ыччаттарбыт бэйэлэригэр бүгэн хааллылар. Бэйэлэрин тустарыгар, бэйэлэрин иннилэрин эрэ көрүнэ сылдьар дьон үөскүөх курдук. Бэрээдэги үчүгэй олохтуур дьаһаныылар. Холобура, ити оҕолор бачча бу октябренактан, онтон пионер буолалларыгар уже бэйэлэрэ туспа били ступеньга таххан иһэллэринэн киһини бэйэтин личность быһыытынан сайдыыларыгар уонна били бэрээдэктээһин диир курдук да били пионер киһи буруйу оҥорбот диир курдук да иһин биир хас биирдии киһи били туохтаах дии саныыбын үчүгэйгэ конечно үөрэтэр дии туох да куһаҕан буотах холобура тэҥ. киһи барыта тэҥ бырааптаах уонна тэҥник үчүгдүк улааталларыгар бэйэлэрин типа норма нормаларынан үчүгэй баайдык үчүгэй дьаһаныгын холобура бу билин да баар этэ буоллар холобура олорбун энник баар туохха киллэриэм этэ холобура билин сир симэхтэр иһинэн биһи аҕана баар буолааччык тэнник сүһүөҕүнэн араарааһын бастакыттан бастакы кылааска ол сир симэхтэрэ буолаҕын онтон үрдүк сүһүөххэ таҕыстаххына уже эмиэ ити курдук комсомол тугун ааттанан иһэҕин энни курдук бээлэрэ оскуола тииһигэр оннук баар этэ ити ханнык оскуола мин бэйэм Чурапчыга улааппытым Чурапчыга сылан Георгий Прокопьев Башарин аатынан оскуола үөрэммитим онно ол эмиэ итинник ити туох ыһыллыбытын кэнниттэн энник ким биир биһи туохтара оннук буоллаа дии эрдэттэн туохтара диэххэ үөрэппит туохтара буоллаа дии ол иһин энник курдук киллэрбиттэрэ бастаан сир симэх буолаҕын ол иһин туох да куһаан диэбэппин ото үчүгэй дии саныыбын киһи били сайдааһын улаатыы өттүтүгэр үлэлииргэ Ким доҕордоох ол дьоллоох диэн плакат. Итинник туохтарын хай дүүбүн ити пионердар олох бирмээннэ хаһам пионер киһи бастакы буолуохтаах олох билин даже этэллэр дии пионерка комсомолка вот олох биле үчүгэй дьоннорун аатыллар дии бытты оннук о бу олох пионерка дьолох чиэһинэй олох просто хаамай бастакы киһи индия курдук дии онтон комсомолка диэн эмиэ оннук же холобура киһи туох туох оҥостор инники дьоннор диэн комсомол оччотооҕу ыччат биһитинэн наһаа бэрээдэктиир этэ. Онтон комсомол аатын түһэн биэрбэт курдук олус бэрээдэктээхтик, онтон көхтөөхтүк кыттарга кыһаллар этибит. Өссө ыҥырыынан били производство вуз диэн этибит, школа производства вуз, онон били онус кэннэ туох фермаҕа үлэлии бараары баҕа баһаам этэ бары төрөппүттэрим тохтоппуттара. Оннук дьэ хамсаан этэ онон конечно били олоххо улахан бастакы кэрдиис буолан кэнники олоххо эрдээҕин конечно туһалаах туһалаах этэ улахан биир старты биэрбит улахан организация буолар буоллаҕа дии Онто комсомольскай учутаал лидердарбыт наһаа активнай буолааччылар элбэх комсомольскай спорттар буолааччылар онтон ровно үөрэхпин бүтэрэн баран кэлэн баран оскуолаҕа үөрэнэрбэр Онтон комсомольская организация партия член быһыытынан киирбитим. Онтон ровно ыччат отделыгар дьаһалтаҕа кэлэрбэр ровно комсомол тохтообут, ыһыллыбыт кэм этэ. Онон, конечно, наһаа баай улахан баай организация уллубутугар канан баран иммит биле ыччат ровно комсомол кэнниттэн ыччат отдел халайбыт буолан иммит кэнне сүрүн хайысханнан үлээппит. Конечно, үлэҕэр хаамы биир стартовый организация буолан Онтон билигин халыктаах үлэлиирин быһыытынан холобура ыччаттарга эмиэ көрө билэ сылдьар буоллаҕым дии. Оччотооҕу кэм ыччаттар уонна билиҥҥи кэм ыччаттар хайдахтарый тэҥнээн көрдөххө. Онтон сайдыы кэминэн билиҥҥи ыччаттар ол ирдэбил ол кэминээҕи ыччаттар кытта тэҥнээн көрдөххүнэ хаһан баар ыччат көхтөөх көхтөөх буолар. Угунан баран сүрүн ыччакка организация күүстээх куоҕа онтуката охсор. Оҕону бэрээдэктииргэ, суоллаан, истээн, сыаллаан биэрэргэ ол суола үрдээн атахтыыр. Атаак ыччат хаан баҕар кинини тэрийиэххэ эрэ наада, хайысхалаан эрэ биэриэххэ наада. Билиҥҥи ыччат холобура оннугу кэтэһэр, ирдиир. Атаак ханнык баар олорут даҕаны, билигин даҕаны үрдээх активнай, көрүүлээх-истиилээх ыччаттар ханнык баар кэмҥэ бааллар. Күннэр сүрүн ити суоҕа атахтыыр диэн. Комсомолга той иитиллэн таҕыстахпыт эдэр ыччаттар. Комсомоллаах диэн холобура үчүгэй дуу, этэ дуу? Үчүгэй этэ. Кэм кэм интэриэстээх, биир интэриэстээхтэргин кытта алтыһарым буоллаҕын дии. Онно Чаппанда ыччата төһө көхтөөх этэй? Чоҕото бары көхтөөх этибит. Тутуспутунан? Аа, тутуспутунан иитээччибит. Билигин даҕаны билсэбит, көрсөбүт. Көлүөнэ дьон. Онно холобура тугу тэрийээччигитий, туохха сылдьааччыгытый? Ол комсомолга дьэн комсомол. Уотунньуктар баа буолаллара. Аха, уонна Мероприятиелар бөөлөкүнгэр. Уонна отон фермаҕа үлэ эҥин диэн холобура урут ыччат оскуола производство вуз диэн девизтээх этибит. Ол быһыытынан отон иһиэ сразу сразу үөрэххэ киирбитим Ата бу дьыл студенныгы дьон гар комсомолгут хайдах үлэлиир этэй? Комсомолун дьон тугун эрэ этигитий? Көхтөөх буоллахха буолуо. Ханна үөрэммиккитий? Ленинградка үөрэн. Тыы, өссө олох дойду тэбэр сүрэҕин таһыгар дьэрэ. Кэпсээ, наачуй. Отто эмиэ итирдик мунньахтыыр этибит, общественнай үлэҕэ кыттар этибит. Наһаа үчүгэй. Уонна то парад буоллун, Парад, парад буоллун, демонстрация. Ырыа тойук аргыстаах. Ырыа тойук аргыстаах. Онон эн комсомолга сылдьыбыт кэмҥин хайдах тиэхэннэгиний? Үчүгэй кэм этэ. Үчүгэй кэм. Эдэр саас? Эдэр саас. Кимиэхэ барта үчүгэй кэм эбит. Отаха биллэн турар. Ордук комсомол эрдэхпинэ үчүгэй. Комсомол онтон элбэх тэрээһиннэри ыытар этэ. Араас үлэни, ыччаты тэрийэн биһи араас субботниктарга мэлдьи сылдьар этибит, үөрэ-көтө. Уоннатан ол бу концертар, иҥин тэрээһиннэр, иҥин барыта тити комсомол тэриитинэн буолар этилэр дии. Ол ата биһиги үлэбит олохпут барыта чахайдахара комсомолу кытта хибээстээх этэ диэххэ сөпчө. Онтон дьэ урут урукку кэмҥэ ыччат производствоҕа диэн девиһинэн үөрэммиппит. Холобура ону бүтэрдиҥ, эн бастаан производствоҕа үлэлиигин уонна вуз диэн этэ. Онно дьэ үөрэххэ туттарса бараҕын диэн. Онно дьэ ровно биһиги оннукка хабыллан хаалбыппыт. Дьэ Галина Ильинична наһаа Оттон улаханнык киһи ыраҥын уох быһылаах, онтон ити кыргыттар, подругаларым эҥин туох диэххэ комсомол путевкатынан үлэлии тахсыбыттара. Онтон мин кинилэри сыссан эмиэ кинилэри кытта тахсыбытым. Чэ, онно комсомол буолбакка, та миэхэ дьиҥэ подругаларым хабыдыала буоллаҕа дии диэххэ сөп. Ата кинилэр Ханна таханнылар кити? Ханна китэй? Чкаловка. Чкаловка. Кырдал кыргытта алаас диэн фермаҕа да. Өйдөөбөппүн билин уже. Кырдал кыргыттара диэн ааттаах буолааччылар оччолорго таххабыт оҕолор. Буолуо чэ. Оны эн ишейди билер өйдиир быылаахын ата мин уже хадерин аһаараатта. Умна быһытыйбыт. Он ыччат романтиката диэн атан ыллыҥ дааны фермаҕа тахсан үлэлээһин буллабат. Эдэр сылдьан онно. Дьэ, билбэтим аны. Туох да диэн этэр кыаҕым суох ыччат романтиката диэни. Баарыта романтика буолуо гынан баран та ыарахан үлэтэ. Биллэн Онон улахан романтика буолбатах этэ быһыылаах миһанаабар. Туох да билбэтэх оҕолор онно эмискэччи оскуола скамьятыттан онно баар буолаллар энчэнтэн ону билбэт буоллаан дьол. Ынахта диэн чугастан көрбөтөх. Бастаан билбэт эрдэххэ хайда эрэ плакат тамнаан бараммыт тахсан хаалар буоллахпыт. Оннуттан үөлээннээхтэргэр бу комсомол юбилейынан тугу баҕараһан эмит? Онто үөлээннээхтэрбэр барыттан кырдьа быһыытыйдыбыт да буоларыттан биһиги комсомоллар миэхэ үрэхпит мэлдьи тэлэннээх оннук оннук ата уруккунан ханаатахпынтан туох диэххиний били ыҥырдылар даҕаны биһиги мэлдьи оттон онно көмөлөһөргө бэлэм курдукпут да оннук биһиги иитиибит оннук этэ бэйэ-бэйэбитигэр сыһыаммыт уонна үлэҕэ сыһыаммыт тугу барытын до конца уонна ис толору оҥорорго. Туох ол курдук өттөһүн биир онтукабытын илдьэһит дьарбыт быт илдьэһит уонна ол иһин минтан билээннэхтэрбэр баҕарыам этэ доруобуйаны этэҥҥэ сылдьалларын курдук уоннаттан мэлдьи биһиги үөрэ-көтө үөрэ-көтө ыллыы-туойа ыллыы-туойа сылдьыахпыт 1995 сыллаахха Кыайыы алтан сылыгар Кыайыы параадыгар Дьокуускай куоракка бу Ньурба, Ньурба эдэр ыччатын комсомолун делегациятыгар киирэн Кыайыы параадыгар сылдьыбытым уонна ол күһүнүгэр үлэбинэн комсомол путевкатынан Япония куоратыгар күүлэйдээн туристическай путевканан күүлэйдээн кэлбитим. Уопсайынан биһиги көлүөнэ итинник туохха наһаа үчүгдүк үөрэммиппит ити бастаан звездочкаттан хаалаан октябрятская звездочкаттан хаалаан онтон пионерга киирэбит онтон комсомолга киирэбит онтон партияҕа киирэбит хадыр онно били оскуола хаҕаттан оннук үчүгэй баҕайы систиэмэ баарда дии онон буолан ол система чаха үчүгэйдик үлэлиир эбитин санаатахха ол иһин буолан били туох комсомол эйгэтигэр киирэн хаалбытым это били эрдэттэн буоларын курдук бастаан пионерскай дружинаҕа үлэлээтэҕим ди председатель этим бэйэм туом этэрээтим киэнэтим онтон дружина киэнэтим онтон ол первичный комсомольская организация секретаря буолбутум Дьикимдэҕэ оскуола иһинэн үлэлиир кэҥин ону үлэлээбитим онтон били Элгээйи оскуолатыгар барбытым уонна онно биир сылынан буолан баран эмиэ ПКО туга секретарь буолбутум. Эп онон буоллаҕына туохха үөрэтэрий диир буоллахха бэрээдэккэ үөрэтэр буоллаҕына. Уонна эппиэтинэскэ. Эппиэтинэстээх буолан эйиэхэ үрдээх улахан туох үктэриллэр эбээһинэс. Эн буолла туохха барытыгар эппиэттиигин. Онно Элгээйигэ холобура өттүгэр наһаа туохтар эбит. Чахчы олоҕорбут систиэмэ баарда. Улахан баай оскуола бэйэтэ онно улахан баай нэһилиэк буолла дии. Онон буолла биһи олох этэргэ дылы оскуола администрациятын кытары тэҥҥэ үлэлээччибит. Уонна онно олороҥҥо били үөрэхтэригэр мөлтөх кыһалҕалаах оҕолортон хаҕалаан туох били итиһиилээх оҕолору кытары хайда үллүүргэ били спорт, культура туох баар хайысхатынан барытынан тэҥҥэ үлэлэһээччибит. Ол хаҕана били үлэлээбит директорбит иһин Лука Григорьевич Никифоров өйүүрдээхтэр эбит уонна ким Марианна Моисеевна Попова диэн баар этэ. Кини халайааччылар онон наһаа элбэххэ үөрэппит эбиттэр. Иннинэн буолана биир кэм туох диэн этэ. Били эппиэтинэс эппиэтинэс. Эн хомсомуол буолан баран үөрэххэ үчүгэй буолуохтааххын. Хомсомуол буолан баран туохтан даҕаны аккаастаныахтааххын. Эттилэр ыллыы таҕыс ыллыы ыллыы бараҕын. Субботник буоллаҕын бастакы бараҕын спорт буоллаҕына эмиэ төһө кыайаргынан барытыгар барытынан кыттаһатыгын уонна да били кыттарда буоллаххына билбэттэх баайды кыттыахтааххын диэн. Бэйэм хомсомолгун олор иһин көрдөрүүҥ үчүгэй буолуохтаах атыттарга холобур буолуохтааххын диэн онон инникинэн итинниккэ туохтааммын комсомолга эриллэн мускуллан туохтаан таххабытын диэханын билигин холобура дьон туох диирин билбэппин бэйэм эппиэтинэстээхпин диэханыыбын оҕор миэхэ хорудахта бэриллэр буоллан бэйэм туруорунар да буоллахпына үрдээх эппиэтинэс бастаан бэйэбиттэн ирдиибин дьон онтон аҕалаан дьонтон ирдэбиллээхпин диэн оннуттан кэлин үлэһит буолан баран эмиэ комсомолга үлэлии сылдьыбытым Анаабырга Ааскалаахха, рекомолга, активка үлэлэспитим. Онно мүһүрдээх үчүгэй туох баар этэ, актив. Ол күүскэ үлэлээбиттэр, онно олору кытта били туох дойду кыргыттара диэн буоллахпыт биһиги атын дойдуттан кэлбит кыргыттар элбэх этибит. Олор мустабыт түмсэммит онно үлэлэһэ дьиэппит. Онно эмиэ холобура бастаан бүппэт дойдуга тиийэн баран эмиэ олоҕурарга дьон били тугун билэргэр олохтоохтор традицияларын билэргэр гынаргар ийэм барытыгар наада этэ. Долгуйхан комсомолга сылдьар буоллуҥ даҕаны барытыгар туоххун ханна баара кыттар кыахтааххын. Тугу баары талаһар кыахтааххын, тугу баары билэр кыахтааххын, онно били райкомҥа эмиэ тэҥҥэ райкомоллар били тэҥҥэ үлэлээххин партиялаахтар кытары. Ол онно мин наһаа үчүгэй этэ биһигини олохпутун тойбутун буларбытыгар даҕаны көмөлөһөллөр этэ, ирдииллэр этэ. Онно сен түргэн баарды адаптацияны ааһарга көмөлөспүттэрэ дии саныыбын. Комсомолга үлэлээбиппит уонна билигин даҕаны наһаа үчүгэйдик ахтабыт. Уонна били комсомольскай эдэр хаас диэн чахчы баар этэ онно. Били туох да хайдара били дьоллоох эдэр хаас буолла дии. Онон били комсомоллаах буоламмыт дии саныыбын. Түмсүү баар буолла дии. Бэйэм тус мына аҕыйах биир-икки буолан илдьибэккин, үрдээҕэр элбэххин. Онон били ахтаһаныы да олордоххо наһаа элбэх онну маны тэрийсэр, онну маны гынан тугу бартын гынар этибит. Эп онон. Мин олохпор комсомол наһаа улаханы биэрбитэ диэхпин наада. Онтон партияҕа хомойуох иһин киирбэхэ хаалбытым. Ону били докумуон хомуйбуттара. Комсомол кэннитэ били актыыбынай комсомол диэннэр туох биэрбиттэрэ, рекомендация. Ол дьон кынан бараммын ол били успейдаабакка хаалбытым, били партиябыт ыһыллан хаалбыта. Инникинэн чэ ол былыргы сэбиэскэй систиэмэ түмүктүүр түһүмэҕэр тэмэкэ хаалбытым. Диэххэ сөп, билигин баҕар туох баар буолуо бартын арааһа комсомол партията буоллун быһыылаах диэн. Комсомол түмсүүлээх буоларга, топ тэрээһиҥҥэ бэрээдэктээх буоларга, бэйэ-бэйэҕэ сыһыаҥҥа оскуола оҕотугар улахан үлэ суох буоллаҕа дьоллоҕуна. Тамаран биир санааланан тугу эрэ ситиһэргэ күүс этэ. Күүс этэ, ирдэбил этэ, уонна ис туругуҥ сааһыланан, бэрээдэктэнэн, эн туохха эрэ ситиһэн сыал туруоран, онно тиийэ сатыыргай туох бу. Эһиги хаҕнаах комсомоллары төһө көхтөөх этилэрий? Көхтөөх бөҕөтө этэ бу. Биһиэхэ диэн буолбакка да ханна да баҕарар буоларын курдук бастаан октябренок, онтон пионерга киирэҕин, онтон комсомолга киирэҕин, ол холобурун түһүмэх-түһүмэх курдук улаатан истэҕиҥ аайы туспа ирдэбиллэри үөскэтэр. Сааскыттан холобурун холоон түмсүү бөҕөтө буоллаҕа дьэ. Тугун этигити холобура комсомол төлөннөөх Комсомол төлөннөөх ыччата аттан хүннүнэн оскуолаҕалара биһиги өйдөөн хаалбытым диэн күүскэ субботниктарга кыттыһааччыбыт. Онно били оскуола оҕотугар улахан дьону кытта алтыһан бииргэ сылдьарыҥ тоже улахан киһи курдук сананаҕын ба. Оннук. Санааҕар даҕаны, уонна дьыалаҕынан даҕаны эмиэ улахан дьону кытта алтыһарыҥ тол бастакы түһүмэҕэ этэ ба. Ити курдук. Сөп. Онтон дьэ билиҥҥи ыччат, эн билигин эмиэ ыччаты кытта үлэлиһи Ол быһыытынан билиҥҥи ыччат уонна эн бэйэҥ кэминээҕи ыччат уратылаахтар да буол. Ураты диэн буолбатаҕа буолуо. Бириэмэ ирдэбилигэр сөп түбэһиннэрэн ол таһаҕынаҕы ыччат, билиҥҥи да ыччат туох да итэҕэһэ суохтар, уратылаах булуохтарын сөбө буолуо. Иитии иитии сүнньэ төрдө уларыйдаҕа дьэ. Ону холобурун иһин биир билиҥҥи ыччат олус киэҥ көрүүлээх, сайдыыга түргэнник ылынар, бириэмэбит да балысханнык сайдар эбит, техническэй өттүнэн даҕаны, олох-дьаһах да өттүнэн, өй-санаа да өттүнэн. Онтон ол ол хаҕанааҕы оҕолор, ыччаттар, комсомоллар идея бар. Самое главное, хүннэ, да, сүрүн идеяҕа күүһү-уоҕу, кыаҕы барытын онно уурууга этэ. Турукку ыччат Билэтэргэ олох спокойнай олоххо үөрэммит дьон буоллахпыт. Барыта биллэр курдук этэ. Бүгүн манна бүтэрэҕин, сарсын онно үөрэнэҕин, онтон маннык үлэһит буолаҕын, онно чуолкайдык дойдубутугар кэлэн үлэлиэхпитин олох бүк эрэллээх уонна то уверенно этибит. Ол иһин хайдара билбээбитигэр уверенно этэр этибит мин билиҥҥи ыччаттарга этэргэ дылы отааһын аһыныыбын. Туох да стабильнай оҕолоох иннилэрэ хайдах буолуо биллибэт. Аны эһиги конкуренция диэххэ дуу. Онон элбэх ыччаттар билигин бэйэлэрин сүтэриэхтэрин сөп. Оттоһаамай чулууттан чулуулар эрэ үрдүк ситиһиилэри итиһиэхтэрин сөп диэн куттанабыт быһаха киһитигэр өбө суох иэр майгы диэн билигин да ылыыбын. Онон маннык олоҕу көннөрүөххэ наада дии саныыбын. Куруук маннык барар буоллаҕына, оттон урукку билэтэргэ дылы революция олохпутугар төннүөх курдукпут. Онно билиҥҥи ыччаттары ханна эрэ ити мессенджердэр эйэн киирэннэр улаханнык или туһалыахтарын сөп, или айгыратыахтарын сөп. Онон чэ билиҥҥи ыччаттарга уустук, ол гынан баран билиҥҥи ыччаттар биир өттүнэн били бэйэлэригэр эрэ эрэнэ үөрэнэн харса уохта диэххэ наада, хаҥаны түргэнник ылыналлар, итаһыҥа киирэр технологиялары. Онно тэтэргэ барыта бэйэлэриттэн тутулуктаах буолан турар. Имир урукку кэмнээҕи туох баар буолла дии. Аны хамсааһын, эми свободниктар, тахсан үлэлээһин, күргүөмүнэн сылдьыы имир баар. Онно барыта, конечно, билиҥҥи ыччат ити үлэҕэ Ырааппыта то бэйэбит эмиэ буруйдаахпыт диэхпит, тойдах уопсай систиэмэ тохтоон хаалбытын кэннэ, вагоннар эмиэ киирэн хаалбытын кэннэ, элбэх хааччахтааһын киирэн хаалла ыччаттарбытыгар, үлэҕэ ыстаҕас ыстаҕас гына иитэрбитигэр игин. Онон баран миртон активный позициялаах ыччаттар элбэхтэр диэн миэдикпин баҕарабын. Үлэҕэ ыарахара наада буолар буолла диэхтибит. Ону, конечно, төрөппүттэртэн, оскуолаттан, уопсай үлэ-хамнас хайдах тэриллэртэн эмиэ тутулуктаах. Конечно, урукку ыччатын атын, билиҥҥи ыччатын эмиэ атын. Хас биирдии көлүөнэҕэ үчүгэй даҕаны, куһаҕан даҕаны өрүттэринник бааллар. Ол курдук билиҥҥи көлүөнэҕэ эмиэ ол курдук буолла диэхтэрин. Комсомол, комсомол, эн ыстаал кэккэҕэр үлэлиир. Улуу көмүл тол, Уолларын түөспүнэн тэлсэбин. Хаалай уоттаах солоһум, Хайары тутары солгутум. Эн комсомол, эн комсомол, эн комсомол илин дьолум. Ыттуруз частар бар, олоҕун доҕоро буолаҥҥын. Икырас дууһабар, уоспат күүстэрин уматтын. Алай уоттаах суруһум, айары тутары солгутум, эн комсомол, эн комсомол, эн комсомол мин дьолум. Комсомоллар баарбыттар! Комсомол эн эрэ кылбайар кырдьыккын хоһуйсан Мин толох соргулаах Холобун эйиэхэ ананар Халай уоттаах солоһун Айар тутар суолдукум Эн комсомол, эн комсомол, эн комсомол эсигитэ Халай уоттаах солоһун Айар тутар суолдукум Эн комсомол, эн комсомол, эн комсомол мин долум. Эн комсомол мин долум. Комсомолга үлэлээбит кэмнэрин ахтан-санаан ааһыаҕа комсомол ветерана Васильева Валентина Николаевна. Здравствуйте, дорогие земляки! В эти апрельские дни по всей республике проходят мероприятия, посвященные столетию образования комсомола Якутии. Я, Васильева Валентина, представляю поколение комсомольских работников 80-х, 90-х годов 20 века, работавших в Ленинском райкоме ВЛКСМ. Молодежь того времени, воспитанная советской школой, была всегда передовой, организованной, не боялась ответственности. Первая первич, первичная комсомольская организация была первым звеном для будущих лидеров. В крупных организациях работали освобожденные секретари. В немногочисленных это была общественная нагрузка. Комсомольские лидеры во все времена пользовались авторитетом среди своих сверстников. Как правило, ими выбирались передовики производства или активисты общественной жизни. Они должны были уметь сплачивать молодежь, вести за собой и быть примером для других. В комсомоле всегда приветствовалась неординарно мыслящая, инициативная молодежь. Их ярким представителям открывались возможности для самоутверждения и самореализации. Недаром инициаторами многих масштабных мероприятий выступали комсомольские лидеры. В те годы повсеместно создавались строительные отряды. добровольные народные дружины. Между комсомольско-молодежными коллективами проводились социалистические соревнования. По результатам этих соревнований присваивались звания «Молодой гвардеец пятилетки». Вручались почетные грамоты и благодарственные письма. В составе агитбригад комсомольцы выезжали к сенокосчикам, на фермы, участвовали в выездных встречах с населением в наслегах, устраивали молодежные концерты и дискотеки. Комсомольцы активно участвовали в общественной жизни района. Ни одно мероприятие не проходило без нашего участия. Работая в комсомоле, мы учились принимать на себя ответственность и принимать самостоятельные решения. Учились руководить, приобретали навыки работы с молодежью и населением. Это было время больших возможностей и становления для молодежи с активной жизненной позицией. В 80-е и 90-е годы в Ленинском райкоме ВЛКСМ работала замечательная плеяда комсомольских работников. Первые секретари Иннокентий Данилов, Егор Кардашевский, Валентин Никифоров, Андрей Васильев, Игорь Костяев, Василий Степанов, Станислав Иванов, Сергей Евсеев. Вторые секретари, секретари школьного сектора, заведующие организационного отдела Владимир Алексеев, Наталья Алексеева, Валентина Григорьева, Зоя Никифорова, Эльза Яковлева, Ольга Федорова, Евгений Федоров, Людмила Иванова, Егор Наговицын, Владислав Осипов, Александр Степанов, Евгений Григорьев и другие. Заведующие сектором учета были Вера Мачасынова, Аида Николаева, Наталья Максимова. Курьером работала Айлита Ушатова. Бессменным секретарем-машинисткой все эти годы работала Ольга Семенова. Это была команда единомышленников, которая работала с большим воодушевлением и энтузиазмом. Одним большим мероприятием мы имеем право гордиться. Это эстафета дружбы комсомольцев и молодежи района, проведенная в рамках 70-летия Ленинского комсомола. Эстафета проходила между ПКО совхозов и предприятий города Нюрба и района. Эстафета включала в себя культурную программу, спортивные мероприятия, выставки прикладного искусства, заполнение альбома летописи районной комсомольской организации. В ходе эстафеты наиболее отличились ПКО совхоза Нюрбинский секретарь Иванова Людмила, совхоза Мархинский секретарь Иудин Юрий, совхоза Таркаинский секретарь Степанов Александр, совхоза Кюндядинский секретарь Александр Алексеев. Учителей Нюрбинской средней школы номер один Данилова Мирослава, авиапредприятия секретарь Баталгазиев Рашид, районного отдела внутренних дел секретарь Иванов Геннадий, райисполкома секретарь Петрова Людмила, управление жилищно-коммунального хозяйства секретарь Филиппов Виктор. Комсомольско-молодежные коллективы встали на вахту под девизом 70-летию Ленинского комсомола «План трех лет пятилетки». Победителями соцсоревнований вышли комсомольско-молодежный коллектив «Алар» совхоза имени Степана Васильева, Хотогос совхоза Нюрбинский, Кескиль совхоза Таркаинский. Главную роль в мобилизации комсомольцев и молодежи по достойной встрече 70-летия комсомола играют комсомольские вожаки, такие как Евсеев Василий, совхоз Степана Васильева, Кондратьев Иван, МПМК, Медведева Татьяна, РПУ бытового обслуживания населения, Захарова Айталина, отдел культуры, Терентьев Геннадий, районный узел связи, Яковлева Татьяна, Нюрбинская средняя школа номер один, Филиппов Виктор, Управление жилищно-коммунального хозяйства, Степанов Александр, совхоз Таркаинский. Проходивший в апреле 1987 года 20-й съезд ВЛКСМ стал переломным моментом в жизни комсомола. Высшему форуму предшествовала подготовительная и организаторская работа. Прошла широкая дискуссия по проблемам молодежного союза. поднялась активность комсомольцев и молодежи. Встав на трудовую вахту под девизом 20-му съезду ВЛКСМ 20 ударных декад, комсомольско-молодежные коллективы Тойдах совхоз Нюрбинский, Кескиль совхоз Чукарский, магазин «Полет», колбасный цех мясомолкомбината выполнили повышенные социалистические обязательства и подписали рапорт съезду. 20-й съезд ВЛКСМ стал знаменательным для молодежи района и тем, что в работе съезда участвовал представитель нашего района, шофер совхоза имени Степана Васильева Семен Спиридонов. 15 молодых парней представили наш район на строительстве Амуро-Якутской магистрали. Самоотверженным трудом, участвуя в патриотическом движении 70-летию Великого Октября, 70 километров просеки. Отряд возглавлял молодой коммунист, член бюро райкома комсомола Иван Кондратьев, МПМК. Ударно трудились Виталий Спиридонов, село Мар, Александр Алексеев, МПМК, Валентин Данилов, ПМК, Алексей Ефимов, село Жархан, Николай Попов, Нюрбинское авиапредприятие, Гурий Халанников, Чапанда и другие. Воспитание подрастающего поколения в духе преданности немыслимо, к родине немыслимо без участия воинов-интернационалистов, честно выполнивших интернациональный долг в Афганистане. В разное время были там Семенов Виктор, Фурсов Олег, Ревин Иван, Михайлов Никифор, Миреутца Михаил, Алферов Игорь, Яковлев Петр, Шкиндер Александр, Семенов Артем, Чемыров Владимир. Под руководством райкома ВЛКСМ они объединились в клуб воинов-интернационалистов. Один из, из организаторов клуба, Ревин Иван, принимал участие в 1987 году в первом всесоюзном сборе воинов запаса в городе Ашхабаде. С 1986 года стало доброй традицией проведение фестиваля политической песни «Товарищ песни». В 1987 году в поселке Нюрба состоялся первый зональный фестиваль с участием самодеятельных артистов Вилюйского, Верхневилюйского, Сунтарского, Алекминского и Ленинского района. В феврале 1988 года на восьмом региональном фестивале «Мирный поет о мире» вокальный ансамбль РДК стал обладателем специального приза «Надежда фестиваля». В составе ансамбля Зинаида Лосорова, Елена Таюрская, Станислав Иванов, Надежда Кириллова, Меркурий Таюрский, Туяра Степанова, Николай Потапов, Розалия Тихонова. Руководитель Анна Павлова, концертмейстер, мелодист Герман Басков. Завершилась эстафета летом 1987 года мероприятием Тюгюльге-87. После этих событий были сыграны несколько свадеб, чему мы были очень рады. В конце своего выступления я хочу сказать слова поздравления и пожелания. Годы комсомола мы не забудем никогда. Молодые годы активного труда открыли нам новые пути к развитию и достижению собственных целей, научили ответственности и дисциплине. Желаем, чтобы сегодня все, кто был с комсомолом, вспоминали его добрым словом, потому что годы молодости проявляют в памяти только приятные воспоминания. Всем здоровья и удачи! Комсомол юбилейдаах сылынан эҕэрдэлиир, эдэр ыччат сойууһун салайан кэлбит, билигин Ньурба улууһун депутаттарын сэбиэтин бэрэссэдээтэлэ Сергей Иванович Евсеев. Күндү араас сыллааҕы комсомолецтары мука барыгытын бүгүн комсомол күнүнэн ис сүрэхпиттэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиирбин көҥүллээҥ. Биһиги эдэр сааспыт аргыһа комсомол биһи сүрэхпититтэн сүппэт, ол курдук сүүрбэһис сыллартан саҕалаан Саха сиригэр комсомол республикаҕа ыытыллар бары тэрээһиннэргэ инники күөҥҥэ сылдьыбыта. Сүүрбэһис, отутус, төрдүнус сыллааҕы комсомолецтар Аҕа дойду сэриитигэр уонна Сэбиэскэй былааһы олохтооһуҥҥа дьоһун кылааты киллэрбиттэрэ. Комсомол историята Саха сиригэр Хеттон түөрт сыл устата барбыта уонна оттон бүгүн биһиги аҕам саастаах дьоннорбут кыырыктыйбыт баттахтаах комсомолецтар бу эдэр саастарын саныыр, ахтар күннэрэ буолар. Мин баҕарыам этэ бука барыгытыгар кытаанах доруобуйаны, дьолу-соргуну. Забота у нас простая, забота наша такая. Жила бы страна родная, и нету других забот. И снег, и ветер, и звезд ночной полет. Меня мое сердце в тревожную даль зовет. И снег, и ветер, и звезд ночной полет. Меня мое сердце в тревожную даль зовет. Не думай, что все пропели, что бури все отгремели. Готовься к великой цели, а слава тебя найдет. И снег, и ветер, и звезд ночной полет. Меня мое сердце в тревожную даль зовет. И снег, и ветер, и звезд ночной полет. Меня мое сердце в тревожную даль зовет. Небо утреннего стяг, жизни важен первый шаг. Слышишь, реют над страною ветры яростных атак. И вновь продолжает собой, и сердцу тревожно в груди. И Ленин такой молодой, и юный октябрь впереди. И Ленин такой молодой, и юный октябрь впереди. Хорошо над Москвою рекой Услыхать соловья на рассвете, Только нам по душе не покой. Мы сурового времени дети, Поднимайся в небесную высь, Опускайся в глубины земные. Очень вовремя мы родились, Если б не были мы, с нами Россия, Комсомольцы, добровольцы, мы сильны нашей верною дружбой. Сквозь огонь мы пройдем, если нужно, открывать молодые пути. Комсомольцы, добровольцы, надо верить, любить беззаветно. Видит солнце порой предрассветной, только так можно счастье найти. И вновь продолжает собой, и сердцу тревожно в груди. И Ленин такой молодой и юный октябрь впереди. И Ленин такой молодой и юный, Сквозь огонь мы пройдем, если нужно. Только так можно счастье найти. Комсомол диэн тыл Биһиги аҕа саастаах көлүөнэҕэ наар үөрүүнү, өрөгөйү, кыайыыны-хотууну, күргүөмнээх үлэни, эйэлээх кэллэктииби, эрэллээх доҕоттору кытта ситимнээх. Күндү доҕоттор, эһигини барыгытын комсомол өрөгөйдөөх үбүлүөйүнэн эҕэрдэлиибит!